croeso i Haclediad rhif hanner cant! Yn ben, da ni wedi cyrraedd hanner cant o rhifynau. Diolch yn fawr i chi am sticio hefo ni hyd yn hyn. So ni'n licio meddwl bod gennym ni rhyw fath o sound effect cyffroes. Na i just ganol i hwnna i pob bynnag sy'n golygu hwn. Da ni falch iawn o cael chi yma am raglen hanner cant hefo Bryn. Hooray, hello. Iestyn. Hi. Dwi wedi bod nôl trwy'r archif yn ddiweddar. Dydy lot yn nhw ddim yn neud sens. Ond da ni yma yn eich clustiau chi eto. Dod y gorau o'r byd tech a lot o'r arall fyd. Mae Bryn yn Llundain. Hello. A mae Iestyn yng Nghaernarfon. Diolch. Dwi'n newydd gyhyddo fo o ddod o Felin Heli, felly dwi'n goffa wneud yn siŵr, yn hollol siŵr, bod fi actually'n cofio lle mae Iestyn yn byw. Iestyn, sut mae y drefach ddrwg heno ma? Mae hi yn damp, lyb ac yn boeth. Bryn, sut mae y darn rhad o Llundain ti'n gallu fforddio byw na fo? Dwi'n just about dal on. Dwi'n just about. Dwi'n wrsos yma dwi'n gallu fforddio bach mwy o gwrw, so bydd yr episod yma wych. Ac mae Caerdydd fech yn mynd yn dda. Da ni'n enjoyo dod at yn gilydd fan hyn, sort of unwaith y mis i... Dwi'n eisiau dweud i chi sydd heb wrando o blaen, ond i fod yn realistig, dwi'n eitha siŵr bod y 5 person sydd yn gwrando just wastad yn gwrando. Hiya, mam! Oh my god. Sy'n ansioch. So oedd y rhifyn 49 oedd yn rhifyn byw ni o digwyddiad hacio'r iaith yn Gaerdydd nôl y mis Ebrill. A siarad dwi'n meddwl hwnna oedd rhifyn gora Iestyn erioed. Oedd on point. Oedd cyflwyno Iestyn just something else. Oedd i just more sort of mor emosiynol yn gwachod oedd o fatha gwachod Da Vinci yn peintio oedd o fel fatha jobs yn dylunio rhywbeth oedd just yn anhygol oedd o ond yn anffodus i rheina chi oedd wedi gwrando oedd Iestyn ddim hyd yn oed wedi bod yn andod. Ges i fwydro ar ddiwedd y podcast a reid rhyw music odd ar ddiwedd o, so oedd hynna oedd cyfraniad fi. Ti'n gwybod be, gathon ni laff yn y digwyddiad byw, ond o'n i yn teimlo chydig bach fel, na, dwi'n credu bod ni yn gweithio'n well efo glas o gwrw mewn stafell rili dywyll yn ytrach na o flaen actual bobl. Mae'n siŵr fel mae grandawyr sydd yn arfer gwrando yn ni'n gwybod, mae hwn wedi sort of morffio fewn i nid yn unig podcast technoleg, ond podcast caws a gwyn effectively, lle mae pawb yn blasu rhywbeth bach gwahanol fi nos. So ar hyn o bryd mae'r rhifyn o Gaerdydd wedi i'w sponsro gan Castillero del Diablo. Cab Saf. Yn ôl y Daily Mail, the best value cab Saf there is. A da ni'n gwybod faint bod y Daily Mail on it in terms of Mae Daily Mail yn anffodus dys gennau ddim kitten block ar bywyd fi, achos mae gennau kitten block ar pob un o browsers fi yn gwaith ag adre. So mae kitten block ti yn kittens, na fo. So, beth sy'n digwydd ydy, os wyt ti'n clicio ti ar ddamwain y clicio ar link i'r Daily Mail, mae'n dweud, you don't want to see that. Here's a nice picture of some kittens. Neu, here's a nice picture of a cup of tea. Ond yn anffodus... Ti'n cyfarfod y boi nes di sgwennu hwnna. Mae boi really nice. Well, obviously mae'n really nice, cos ddim yn darllen y Daily frickin' Mail. Beth ydy y tipples gwahanol o gwmpas y wlad? Yes? Dwi wedi cael monkey nell o'r bragdys i rownd y gornal bragdy nant, cwrw go iawn llan rwst ma'n dod o, be mae'n dweud, cwrw tywyll pwerus gyda blas, siocled a choffi. Mae o'n hyfryd iawn hefyd. Diolch yn cweit yn peilio, ond it'll do for a Friday. Wel, dwi'n credu mae paleo yn gallu cyfri fel beth sa'r Celtiaid probably'n yfed. Ti'n bod, unwaith ti di ffindio allan sut i fermentio stwff na wed e? Yeah, good god, ti di wneud rhywbeth. Bryn, beth gen ti mewn botel? Mae gen i Brewdog Punk IPA.
Wedyn, mae gen I Island Hopper Pale Ale. Gen i Windsor and Eton Brewery. Wyd ac indeed wyw. Ia. Ac mae gen i wedyn Fuller's Frontier. Wow, so ti'n eistyried megis Sherlock Holmes, this is a 3-pint problem. At least. Mae gen ni rhywfaint o bethau tech i siarad amdano, ond ar hyn o bryd mae'n eilradd, achos mae'n teimlo fel bod rhifyn hanner cant yn fwyaf fel party rhifyn. Pyn bach o. Wel ia, dathliad, o'r ffaith bod ni di sticio hefo fo, a dwi'n teimlo bach fel, mae'n eitha indulgent, cos ni sort of neud rhain, a rhoi nhw allan yna, sort of yn y gobaith, a fi siŵr bod na bobl yn gwrando, ddim loads, ond ni just yn really joio neud o, Dwi'n gwybod faint o bobl sy'n gwrando, a mae dal werth neud y podcast ma, a dydy'r rhifyn yna ddim yn mynd lawr, mae'r pobl sy'n gwrando yn constantly yna. So. Da ni angen neud rhyw fath o push marchnata. Ie, da ni'n neud hynna. Oherwydd da ni ddim really yn pwsio'r podcast ma'n am byd, na'n un byd i hyrwyddo fo. Da ni'n neud y dda i gael faint o bobl da ni yn gael yn gwrando nhw. So, gafodd yr un gynta, dwi'n mynd yn ôl wan ag edrych ar haclediad.com. Gafodd yr un gynta ei lan 5 o mis Hydref nôl 2010. Wow! Oedd hwnna'n pre-iPad? Oedd. Oedd, wel. Dwi yn cofio i fy ystywyd y saith, to my eternal shame, dwi yn cofio mynd iPad, dwi eisiau iPad, mae just ffôn efo sgrin mawr, ia? So hwn oedd yr synopsis o'r reit, nôl i'r 11 ganrif ar 20, gobeithio byddwch chi'n mwynhau gwrando ar drafodaeth tech Cymraeg newydd sbon ar ein anwyl haclediad. Bydd digon o bobl gwahanol cyfrannu o'r bryd i'w gilydd, ond y trin yn eistedd, really. Ie, nothing like it. Ond yn rhywun hwn, mae'r criw, Bryn Salisbury, Iestyn Lloyd a Sioned Edwards yn cael lot o drafodaeth Mac. Oh my god, dwi di prodi ers hynna. Dwi ddim hyd yn oed efo'r un enw. Ie. Gyda defnydd estyniedig Bryn o'r iPad. Somi o'n iPad. Ma'n iPad. Oce. Anregdol yn cynnar o Apple TV gen Iestyn, a Sioned yn cracio dan gwasgedd o gadlu i iMac dyfod i'w ddu. Do, so mae'r rhaid bod o ddim yn bell, fel ti'n deud. So, fi ni'n cael trafodaeth mae cyn recordio ynglyn â just pa mor wael mae Apple di bod yn updateio iMacs a'i laptops pro nhw. A so dwi'n eitha siŵr bod technoleg sydd yn y machine ma sydd yn recordio fi rwan, y technoleg o 2010 ydi o ta? Ie. Dyw, iawn da. Ie. Na, so mae'r 2010, so da di bod yn neud hwn i pyr amser. Dwi'n hyd yn oed yn cofio, be oedd yn o'r podlediad oedd cyn hwn? Metastunch. Oedd Metastunch yn super hipster being fel nath o byth mynd yn mainstream. A dwi'n trio cofio pwy oedd yn neud o. Oedd Rhys Llwyd yn neud o? Oedd. Hefyd ni. Rodri oedd. Rodri. A Dyfrig yn neud o. Mr Noodles. Neu Mr Way Cymraeg, obviously. Ti'n goffo galw oedd i deitl. Ond bob tro dwi'n meddwl am hwnnw, gyna fi atgof o mynd i Caergybi yn y car ac yn sylweddoli, mae'n newydd allan, ac do'n i'm yn rhan o hyn ar adeg yna, ac o'n i jyst yn dreifio, edrych ymlaen, gwrando yn fo yn y car, yn mynd i ddysgu pobl yn ei henoed sut i ddefnyddio PC am y tro cynta. So yna nôl yn 2007 eich? Dwi'n gwybod. Oh my god, yeah. Oedd cyn i fi cael iPhone, dwi'n meddwl, beth bynnag. Ac o'n i bob tro'n dech ymlaen i glwad pryd mae'r un newydd allan o fod ma' nhw'n siarad gymaint o shit dwi eisiau joinio fewn a nes i. Mae'n am briliant. A da ni bydd o dal eb newid, da ni dal o siarad shit. Ond ti'n gwybod be, rai? Dwi di bod, mae hwn yn rhywbeth dwi'n rili eisiau trafod, achos mae gen i ryw fath o running order. I adael chi fewn i gyfrinachau, mae gen ni fel bullet points yn deud, well ni siarad am hwn. So mae gen ni, da ni'n mynd i trio trafod chydig bach am digital butler, Google Home, ydy o'n creepy neu'n cool. Creepy. Hashtag
creepy iawn. dros ben. Mae'r 3 yn mynd i fod yn blocio ads ar ei network nhw. Mae Android Pay di dod. Hooray! A dwi yn mynd i... Fi a Bryn basically mynd i efengylu am bod yn minimalist. So fyddwch chi basically llucho allan eich gadgets chi gyd erbyn i ni orffen o'r hangfa yma. Ond be di hwn ydi? So, y ffaith bod da ni'n neud y podcast, a dwi'n siŵr bod podcastio am podcastio, peth mwyaf diflas, so ni ddim trafod o'n hir. Hashtag meta. Rhy gormod. So, da ni di bod yn gwneud hyn, ac o'n i jyst yn meddwl, diw, da ni'n massive amateurs, flipping heck, be al da ni'n gwybod, be da ni'n neud y siarad o shit ma. A ti'n gwybod be, dwi di dechrau, mae rhai o'r new and noteworthy podcasts ar iTunes, ddim yn rhy flipping anhebyg i'r stuff da ni'n neud fan hyn. Dim bod fi'n bigio ni fyny. Nope. Ond, fi'n really chuffed efo fel, da ni dal i neud o ar ôl 6 mlynedd, da ni'n di cwmpo mas eto. Falle wneud yr episod yma. Hon cliffhanger. Oh my god. Ond nawn ni actually neidio fewn i gig ac indeed gwaed yr Haclediad. So da ni'n mynd i siarad yn gyflym am Google I.O. Dwi byth yn gwybod sut i ddeud enw cynhadledd fawr ddisgrifiadol Google. Googleo, da ni'n ddeud bob tro. Bob blwyddyn pan nhw'n ddeud o, da ni jyst yn ddeud googleo da. Googleo. So, maen nhw wedi bod yn googleo yn dangos yr holl funky stuff maen nhw wedi bod yn neud. Ar un o'r prif... Be da ni'n galw nhw and one more thing moments nhw oedd Google Home, sef y creepy digital butler. Want, da ni'n gwybod bod gen Amazon Alexa, dwi eisiau deud? Ie. Alexa di enw nhw sydd yn neud rhaid. Mae Microsoft efo i Cortana. Ond y peth ydi fod yr Amazon Echo, ia? Efo'r llais Alexa, ydi standalone speaker device sydd yn gwrando na chdi tra ti yn y tŷ, ddim ffôn sy'n gwrando na chdi. Lle mae Cortana ddim efo device yn y tŷ eto, mae jyst yn byw ar y cyfrifiadur ag ar y ffôn, dydi? Mi ddeith wedyn i tracio pob beth ti'n neud. So maen nhw gyd yma. Dwi'n mynd i rhoi y gair allan yna. Dwi'n sylwi na menywod ydy'r lleisiau mae gyd. Dyn nhw ddim mor... Dyn nhw'n trio bod llai creepy neu llai fel bod na rwy'n yn bosio ti rownd yn dy dydd, cael llais neis meddal merch fel... Default Siri Mhrydain ydi dyn, dwi'n meddwl, ia? So mae Alexa, Cortana a Google Home yn lleisio benywedd, ond mae Siri yn ferch yn America, ond yn ddyn yn Pryden. So mae'r llais Prydeinig yn ddynol. Ond dwi di swapio fo drosodd i fod yn ferch. Am fod dwi jyst yn weld o'n neisiach am ryw reswm. Dwi'n cedyn yn abedio, achos dwi eisiau darllen rhywbeth feministaidd fewn yn ddo, ond dwi ddim yn credu bod fi quite yn gallu ffigur allan os diw'n beth da neu beth drwg ar hyn o bryd. So fi'n mynd i gadw hwnna at podcast arall. So, da ni ddim yn gwylio y fideo hyrwyddo. Yes, dwi ti wedi bod yn cadw golwg ar y digwyddiad, a ti wedi tynnu fo'i sylw pawb. Ydy o'n creepy neu ydy o'n cool? Wel, mae'n dibynnu, dydi? Am fod da ni'n gwybod erioed, os ti'n prynu fewn i'r byd Google Android, mae o'n gwestiwn o faint o wybodaeth wyt ti'n barod i roed iddyn nhw i gael y mwyaf allan yn nhw, a mwyaf ti'n barod i roed iddyn nhw, yr gorau mae o mynd i fod. Ac be maen nhw'n ddangos i ffwrdd yn y fideo yma o Google Home, sef fatha speaker bach sydd yn gwrando ar disgwyl i chdi siarad efo fo yn y tŷ. So yn y fideo mae'n dangos fod na fwy, maen nhw efo un yn pob stafell, i ddweud y gwir. A bod yn cysylltu mewn i gallu reoli teclon eraill yn y tŷ hefyd. Fatha'r goliadau a'r speakers, cerddoriaeth a y teledu, os gen ti Chromecast yn dy deledu, nith o rheoli hwnnw. A wedyn, so mae'r plant i gyd yn siarad efo, a mae'r mam a tad yn siarad efo. Ac os mae, yn y fideo mae'n dangos fod... Nabod y lleisiau, dydy o? Yndi, pwy dyn nhw. So dwi'n meddwl fod yn gallu gweithio allan pa calendar mae fod i edrych ar i ddeitha pwy be sy'n mynd ymlaen. Fatha mae'r fam, mae'n gadael y fam wybod fod i flight hi lle bynnag yn hwyr, so mae hi yn symud, gofyn fo i symud i
y pwyntiad mewn bwyty ymlaen awr, a dwi'n meddwl maen nhw'n neud hynna trwy open table, so mae o'n just digwydd yn syth. A wedyn mae beth arall sy'n digwydd yn o da, mae'r plentyn, un plentyn yn gofyn amdan faint o ser sy'n yn y byd, yn y bydysawd neu beth bynnag. A wedyn mae'n gofyn gen ti lun o hynna, a dweud, oes, fyddi reid o fyny ar y teledu, please. So mae o'n chwilio trwy'r we am y llun yn taflu fo fyny ar y teledu, sydd yn, mae'r demo o'r holl beth yn wych. Be arall maen nhw'n dweud? Maen nhw'n gofyn am stwff sy'n digwydd yn y calendar. Mae'r ferch yn gofyn am be di, dwi'n meddwl, afal yn Sbaeneg. Ie. Mae'n gwaith cartre, stwff, Ie. A wedyn mae'n gofyn am, ydy parsal fi di cael ei yrru eto? A mae'n dweud, mae hwnnw ar ei ffordd. A wedyn mae'r tad yn gofyn wrth o troi y gola ymlaen yn stafell y mab iddo fo ddeffro, a troi y cerddoriaeth ymlaen yn bob un stafell yn y tŷ. Fo pawb yn codi, neu rhywbeth ola. Mae'n wych o fewn y demo, ond sut mae'n mynd i weithio? Wrth gwrs, be redo nhw, mae hwn yn mynd i weithio efo'r Nest thermostat, am fod o'na rhyw ddadl tu mewn, rhyw erthigol wedi dod allan, fod tu fewn i alphabet rwan ddim Google. Fod na ffrau. Alphabet ydy'r prif cwmni fel arferel enfawr, a wedyn mae Google, mewn quotes, yn subsection o hwnnw yn cyd-fynd hefo'r holl cwmni eraill sydd wedi cael ei prynu. So na ddadl yn deud fod oedd Nest, y cwmni yna oedd i fewn yn alphabet, wedi creu y fath yma o declyn i rheoli bob dim yn y tŷ, a wedyn fod oedd tîm o fewn Google yn neud yr un peth, ac fod i Nest i cael ei ganslo, a fod i'n Google yn yr un oedd yn mynd i gymryd drosodd, am fod mae Nest i bod yn pwysio yr tagline works with Nest, so mae gen nhw rhestr mawr ar ei gwefan o pethau sy'n gweithio efo'r Nest, ac wedyn so mae hwn rwan yn cymryd drosodd drost hynna, ac yn ôl sôn mae dipyn o bobl wedi cerdded allan o tîm Nest a methu cymryd o jyst i mynd, ond yn y diwedd maen nhw'n gweithio yr un cwmni, mae jyst i weld yn odd fod fysa nhw'n mynd i gallu fatha deud, da ni'n gweithio ar hwn, a da chi, be am mynd i gweithio fo'n gilydd, a just gael yn amazing ma. Ond maen nhw'n meddwl fod... Achos bod nhw'n mor enfawr yn dydyn nhw. Falle bod fi ddim yn reit, ond dwi newydd wrando ar, gan bod ni siarad am podcast y pethau, un o'r podcast diweddara sydd wedi allan ydy, dwi'n gwrando lot ar TED Talks, so mae gen ti podcast o'r enw The TED Radio Hour. Mae hwnna'n un really da. Os da chi'n joio'r Haclediad, you might like TED Radio Hour. Achos maen nhw jyst yn casglu lot o'r o fewn themau gwahanol, maen nhw'n dod ar TED Talks gyd fewn. Ar un o'r ei diweddara, a dwi'n siŵr Iestyn sa ti'n gwirioni ar hwn, sef like the genius of design, a sut bod fel cynllunio da yn gallu gweith newid bywydau. A un o'r boys yn siarad amdano, oedd y boi oedd wedi gweithio ar yr iPod cynta, a wedyn dwi'n cedi... Mae o wedyn, ar ôl gweithio hwnna, mae wedi bod yn gwneud lot o siarad ynglyn â fel sut oedden nhw y syniadau cynllunio. A wedyn mae o wedi mynd fewn i tîm Nest. So swn i'n mynd syni, achos oedd o'n swnio'n real cymeriad cry. A dwi'n cedi, mae'n swnio fi fel y bobl ma, ti'n modd fel ti'n dweud, so ti wedi bod yn adeiladu hwn o fewn Nest, dy brosiect idio, achos mae Nest ddim ond yn ddiweddar di dod fewn at Google, neu dwi'n... Ie, wel, mae te 2 flynedd fan, dwi'n meddwl dydi. Ie. Tony Fidel, ti'n meddwl, ie? Bos, dwi'n mor sori. Oedd o'n gweithio ar yr iPhone hefyd, yr un cyntaf un. Ie. A mae yn ôl yr erthigol, dwi'n mynd cofio lle oedd yr erthigol ar Wired neu New Yorker neu rhywbeth fel oedd o, lle oedd nhw'n ripio'r shit allan o'n nhw, basically, dweud fod o'n bost diawledig a bach chi, ond, os ti eisiau results weithio ti angen. Os wyt ti'n athrylydd cynllun, dio ddim o reidrwydd yn golygu bod ti'n athrylydd cynllunio bobl neu cynllunio sut i weithio fo bobl. A mae gen ti wastad
personoliaethau mawr yma hefo'u cymeriadau mawr nhw, a nhw di'r bobl sydd yn symud, fel dyn nhw dweud am Steve Jobs, ti'n ma, lle yn dychmygu bod yn fwy pleserus i weithio. Ie, yn union. Ond ydy o'n mynd i weithio'n yn tŷ ni, am fod, mae gyda fi Nest, a mae gyda fi Protect, sef y smoke alarms, a wedyn mae bob dim arall gyda fi tu allan i'r byd yna. Mae'r Nest yn gweithio'n iawn efo ffôn fi, am fod mae'na thing arno fo i fi controlio'r tymeredd a bla bla bla, a mae just yn neud i thing yn y cefndir. Dwi'n wir, yn y 3 blynedd dwi wedi gael o, dwi erioed i gweld yr angen i siarad efo ffôn fi i ddeitha fo, neu di droi'r tymheredd lawr 2 gradd, please. Dwi erioed os dwi wedi gorfod troi lawr. Wel, i gyd yn mynd i lawr i'r syniad bod mae'n ei gymaint o gynnwys allan yna, mae'n ei gymaint o bethau i wneud, wyt ti rili isio gorfod cael y dyfais mewn sound i ti trwy'r amser er mwyn gallu gwneud pethau. So'r syniad sgyn nhw ydy bod chdi just yn gallu deud Google tro'r tymheredd i lawr, fath o beth. Ti'n gorfod wneud i byd, ti'n gorfod ystyr i byd allan, mae'r cyfrifiadur yn gryndo yna yn helpu ti'n neud y fywyd i heb gorfod stopio beth ti'n neud i fynd at y ffôn ma, dadgloio, ffidio'r app, dechrau'r app i fyny, ti'n ma'r rwydwaith iawn, newid y rwydwaith a bod fath o beth fel la. So eto rili syniad efo bod Apple efo i iWatches ydy trio newid y ffordd ti'n gweithio efo'r technoleg dio, yn ytrach na bod ti'n gorfod cael y dyfais bod y law di, mae'r gwybodaeth just o gwmpas ti a mae ar gael pan ti angen o, yn ytrach na pan bod ti'n Mae'r whole syniad, mae o'n brilliant. Mae o basically yn Star Trek The Next Generation, sydd i fi ddim yn broblem. I for one welcome our new omnipresent computer overlords. Ond beth ydi neud i fi feddwl mwy amdan hyn ydi, dwi ddim yn cofio unwaith eto, mae'n un o things, dwi ddim yn cofio lle welesio, ond mae'n y ffordd i ti fynd yn ôl yn dy Google account trwy dy holl OK Google searches di. Wow. Achos mae o'n cadw pob un peth i ti di chwiliad am, dy lais di, mae'n cadw pob un. Mae Siri yn neud yr un peth. Ie, oedd o'n eitha hilarious. Dwi'n siŵr bod ni wedi trafod hwn o blaen, ond o'n i'n mynd trwyddo fo ac yn mynd, wow, pryd nes i chwilio am hwnna? So ni'n gwrando ar y clip, ac oedd yn amlwg, o ti'n gallu clywed fi'n bystachu yn push o pram yn mynd, OK Google, when is the bus from 92 into Cardiff City Centre? Search for Travelline Cymru. Math o stuff. Ac maen nhw'n ffynnu i'w randar, ond eto, di o ddim yn mynd i fod yn anhebyg, achos bod o'n wastad mlaen, ydy o wedi fod wastad yn tracio pob peth wyt ti'n deud. Mae'n mynd i fod yn dydio. Wel, peth ydy, bydd rhaid i fod yn... Wel, cwestiwn ydy, bydd o wastad y grando, ond ydy o wastad y recordio. Yn recordio, ie. Ond ti'n mo, mae'r... So, fydd na rhywbeth o go felly yn y dyfais sydd yn wastad yn grando i beth sy'n dod ymlaen, a prosesor, ydy hwnna'n y keyword lle dwi angen dechrau grando. Dwi angen grando, reit, dyma fo, a mynd o switcho peth yna ymlaen. So, ydy o'n mynd i fod yn recordio trwy'r amser... Mae'n ormod a hasol, no. Ie, yn y pen draw, wyt ti basically yn edrych ar yr FBI neu GCHQ, plygio fewn i rhain yn dwyt, really. Na, be mae'n mynd i fod? Mae'n mynd i fod fel Stasi. Mwy na hynny hyn oed fysa rhywun wedyn yn gallu torri mewn i'r dyfais a wedyn defnyddio fo i randio fo ar y tu. Ond mae bobl di wneud hynna'n barod o efo fatha webcams, babis, gallu taflu lleisiau nhw i fewn trwy'r speaker yn stafell y plant ac fod yn creepy fel la. Oherwydd fod pobl ddim wedi securio'n ddigon da, a dwi gynna i ffydd mewn Google, maen nhw wedi securio i stwff nhw yn hanesyddol yn dod yn. A dyna'r peth, am fod mae'n lot o bobl, y cwmnïau newydd di dod allan ar y farchnad rwan efo'r voice recognition ma a'r chwilio, fatha
Soundhound, heina sydd yn neud yr app sydd yn, ti'n gwrando ar cerddoriaeth, be di'r music yma, ac wedyn ma'n deitha chdi bedio, fatha Shazam, ond oedden nhw'n deud na hwnna ydy'r peth oedden nhw'n gweithio o'r dechrau, ond oedden nhw angen creu yr un gwrando ar cerddoriaeth just i cael revenue i ddod i fewn, i gadw nhw fynd i neud yr un yma, a dwi'n meddwl y plan nhw ydy, fedra am gweld plan arall iddo, fod nhw'n gobeithio rwy'n yn prynu nhw, a mae'r cwmni nath wneud Siri, gath i brynu gyn Apple, ma' nhw ar ôl, ma' nhw gen nhw minimal 2 flynedd efo Apple, a wedyn ma' nhw wedi mynd off a di creu Viv sydd yn rwy'n arall ti'n gallu siarad efo, ac mae'r lot o pobl ma yn creu lot o bethau ar wahân, ac yn y diwedd fydd rei yn nhw just yn cael ei adael wrth yr ochr, yn lle fod y pobl cwmni Siri di aros yn Apple a di trio greu Siri yn well, ma'n dweud, ffwcio hyn, na ni just off a creu newydd. Ond mae'r mlaen, be dwi'n sylwi ydi fod eich ddim oedran ni ydi rei fydd yn siarad efo'i dyfais gymaint, oherwydd mae mhlant i, waw, maen nhw'n siarad efo Siri constantly yn gofyn cwestiynau, ac yn enwedig pan ma'n dod lawr i just gwylio fideos, ers ni gael yr Apple TV newydd, dyn nhw'n teipio fewn i chwilio am fideos i mwy ar YouTube na'n byd, maen nhw'n just yn siarad iddo fo, be bynnag Minecraft rubbish maen nhw'n chwilio amdan, a wedyn maen nhw'n dod i fyny, a maen nhw'n wrth i bodda, so maen nhw'n cwestiynu wrtho fi, pam dwi'n gorfod dysgu sydd i sgwennu. Ond, y pwysigrwydd ydi, a fel wnaethon ni siarad yn hacio'r iaith, nad ydi dim o hyn ar gael yn Gymraeg, a dwi'n gwybod mae o'n, da ni'n lleiafrif o leiafrif, a ti'n gwybod hynna, ond bod y blant di, mae'n plant i'n mynd i cyrraedd o, just yn mynd i cyrraedd y stage lle maen nhw fel, wel, mae'n mynd i fod fel nôl yn oes Victoraidd, does dim byd swyddogol yn siarad Cymraeg, so ddim byd o bwys yn siarad Cymraeg. Mae hwnna'n really, mae'n twistig, chys bydd, i ni, sy'n byw mewn, da ni'n tri, yn trio byw gymaint am bywyd a gallwn ni trwy'r Gymraeg, Bryn, falle ddim quite mor hawdd i ti'n gwaith. Ond, mae dy fywyd personol di, ti'n neud llwyth yn Gymraeg. A swn i'n teimlo mor od, da ni'n cael sgwrs o Gymraeg, neud rhywbeth, a ti'n jyst yn wedyn yn goffa mynd, reit, dal sound, Google, when's the plane coming in, Dwi actually siarad efo Google. Google, Ond dyna lle mae Google yn dod i fewn iddo fo yn really da, yn wahanol i'r un Amazon, sef yr Echo, mae hwnnw mond yn gweithio mewn Saesneg ag yn America ar y funud. Mae Google i weld fatha fod nhw yn trio ryddhau o pan fydd o'n dod allan yn ganol yr hân neu rhywbeth, mewn lot o wledydd a lot o ieithoedd wahanol. Dwi'n yn siŵr faint o ieithoedd mae Siri yn neud ar y funud, mae eitha tipyn a maen nhw'n adio 10 bob blwyddyn, ond os ti'n cario ymlaen at y 10 adio 10 yn y diwedd mi neitho gyrraedd Cymraeg, ac y gobaith ydy fod Canolfan Bedwyr nhw oedd wedi datblygu'r peth newydd fod y gwaith i gyd maen nhw wedi wneud yn bwydo fewn i hyn, so fod nhw ddim fatha... cos dyna ddi dadl nhw, mae gennyn nhw'r y bas data o leis, mae gennyn nhw'r y lleisiau'n siarad, mae gennyn nhw'r stwff gallu cael ei roed gan rwy'n fel Google. Ti'n gwybod bod gen Google tunelli o bres, a bod yn od iawn bod y ffordd yn arwyd bod Canolfan Bedwyr yn goffod crafu am ariannu i neud o, a wedyn yn deud, grandwch, mae gennyn ni'r stwff ma. Ond os na fel na mae o, da ni wedi goffa cwffio am pethau fel un o blaen. Ond dwi'n gobeithio fod y well na buses ar ifar o'n ffordd hyn. Ond fod, os ti'n mynd ar y bus, mae'n deitha chdi bob stop ti'n mynd ar, yn Gymraeg ag yn Saesneg. Ac mae'r un Saesneg, diolch yn hyn o trio deud enwa llefydd yn iawn. Now approaching Valhalla. Be ti'n sôn amdan? Mae hwnna'n atgoffa fi o anecdot lled-ddoniol o'r 90au. Dwi'n gychwyn chi nôl. Oedd Sangwri, mae o'n dod o Caerphilly, Philadelphia, born and raised.
Ac o fo wedyn, y cinema lleol nhw lawr yn Nantgarw. So oedd gen ti showcase cinemas Nantgarw. Yn ôl yn y dydd, oedd ti'n goffa ffonio, achos gen ti ddim internet, goffa ffonio i gael showtimes. So ti'n ffonio fyny automated system, a maen nhw'n dweud, please say the name of the cinema that you'd like to visit. Nantgarw. Did you mean Nantgarw? Can you just smell... Yeah. Ond eto, meddwl am faint o bell mae pethau wedi symud ers hynny, de. So, mae hynna be, ond yn 90au, so mae sôn wan mewn i gamlynedd mae'r technolog wedi symud ymlaen i radd lle wyt ti acsi yn gallu wan deud rhywbeth i'r ffôn heb gorfod bod yn ofalus sut ti'n deud o. A mae'n actually'n dall beth ti'n dweud. So, dwi'n mynd i fod yn bell tan mae'n actually gallu... Ti'n gallu cael sgwrs efo dy ffôn. Fydd i fel The Babel Fish o'r Hitchhiker's Guide cyn ti droi round? Exactly. Ond peth hefyd wedyn ydy, ti sôn wedyn, wedyn teclynna wedyn i gallu creu y bas data i roi mewn i'r technolog yna hefyd yn mynd i datblygu. A wedyn pobl fel y gwaith mae Canol Oed yn creu y bas data ar cysylltiadau ar manylion wedyn tu cefn iddo fo. Wedyn mynd i gallu creu dynyddio wedyn gyn cwmni eraill i roi dyn ni meddalwedd nhw. Chos peth i sgyn Google ddim yr pobl neu'r amser eich i gallu mynd a gallu gweithio efo bob un iaith. So, maen nhw'n mynd i edrych pa bas data sy'n ar gael. A mae'n dweud, mae'r bas data yma ar gael ar gyfer Cymraeg. Ydy'n un safonol. Mae Canol Oed wedi bod yn fod yn efo. So, bwff, mwyn fewn yn y system. Mae'r meddalwedd wedyn yn mynd i supportio mwy o eithod. Ond y gobaith gyna fi, a dwi'n meddwl dipyn o bobl allan yn y diwedd ydy fod, lle deud wan, os ni'n deud computer, dwi eisiau cael bwyd fori efo Bryn a Sioned am 1:00 a mae'r computer wedyn yn gallu mynd off i checio'ch calendars chi, gweld os yna rhywbeth yna neu rhywbeth rhydd, a mae'n dod yn ôl yn dweud, mae Sioned ar gael am 1:15 a fydd i o gwmpas bai Caerdydd, beth am y bwyty yma a na i adael Bryn wybod, a mae'n dweud, gret, a bwcio fo. So wedyn, oherwydd fod eich fod ti ar Android a wedyn ti ar Cortana neu be bynnag, a dwi yn defnyddio Siri, fod nhw'n gallu gweithio fel na. Dyna di'r ideal situation yn pen draw, fod ni'n gorfod gyrru e-bost i chdi dweud, ti'n rhydd am bwyd am 1:00, a wedyn gyrru ni Bryn. Mae'r technolog i fod i wneud yn bod yn un haws dydy, a hyn ydy'r peth. Mae'r syniad wedi bod nhw'n gyn gallu siarad efo'i gilydd ydy'r ideal. Ond ffodus dwi'n meddwl bod ni'n mae'n mynd o'n ipyn amser tan ni'n cyrraedd y sefyllfa yna. Chos mae yna werth i Google cadw pobl fewn yr system Google. Ecosystem nhw yn dydio. Mae werth i Apple yn neud yr un peth. Achos bod nhw gyd yn neud i pres mewn ffyrdd gwahanol, diolch di. Achos dyn ni gyd yn siarad am hwn fel, mae'n rhywbeth maen nhw'n neud i neud bywyd yn un haws. Dio ddim o reidrwydd nacdi. Achos mae'n rhywbeth maen nhw'n neud rwan. Maen nhw'n gallu tapio fewn i dy dydd i. Fel ti'n deud Iestyn, maen nhw'n mynd i cynnig, pam wneud i'n trio'r bwyty ma? Sef y bwyty sydd yn hysbysebu hefo ni mwyaf, kind of thing. Ond, y dyddiau yma... O peth hefyd, mae o hefyd o'r mynediad iddyn nhw i'r data amdan y sort o bethau ti'n tisio. So maen nhw'n gwybod wedyn, so ti'n tueddu, pan ti'n mynd i ffwrdd i'r rwla, ti'n tueddu bwcio efo bwytiau tai, dyda. So, nhw'n i dangos mwy o hysbysebio bwytiau tai i ti. Neu, eich gwyliau yn Thailand, neu rhywbeth. Oedd na un enghraifft o'r Google Assistant efo'r mae'n dangos fyny oedd yn really stupid lle nath o ddeud rhywbeth fatha I feel like Indian food tonight neu fath oedd yn deud ac dyma yn deud would you like me to order you some Indian food?
A mae'n dweud, yes, please. Dim yn yr fideo nath ni wylio oedd hwn. Yeah. A wedyn mae'n dweud, your Indian food will arrive in 20 minutes. Oedd dim fatha edrych pa fath o Indian food a be, just fatha general Indian food. Seg ydy'n gwybod bod ti'n licio sagalw, a bod ti wastad yn ordro sagalw, a baji, a dau roti chennai, a ti'n ffain. Os yma di dod yn ôl a di dweud, the usual, sir. Please. Ti isio bloody Jarvis, dwi'n abod ti. Wel, hyn Na yn be y ti peth, isio. Mae gen ti, wan, I mean, o Domino's, app Domino's, ti'n gallu, mae'r bwtwm, the usual. So mae'n gwybod, oce, mae person yma di ordro Texas barbecue, 90% o'r amser. Exactly, so mae'n gwybod, right, chances ydy, dyna mae'n eisiau, so roi'r bwtwm the usual, a bwff, bon, job, beth bach oll, job done. Tas again, bwyty Japanese lleol fi hwnna, bys nhw'n colli gymaint o bres, cos bys o fel, Sioned, you seem to be feeling a little low. Yes, I am, Google. Would you like me to order everything you like from Ichiban? Yes, Oh please, my Google. god, dychmygu hyn o'r ce, so mae gen ti'r Google Health. Sy'n analyse the body statistics. Dwi'n deitha ti, y computer o Star Trek The Next Generation ydi o. Your vital signs seem to be troubling, Captain Picard. Yeah. Neu yr un o Wall-E, lle mae pawb yn dew yn ista yna ac yn dweud, how about you try blue today? Okay, so rwan wyt ti di peintio'r hynllef yma i ni. A siarad am ads. Da ni'n mynd i symud mae'n really gyflym i trafod. Mae 3, as in 3, y rhwydwaith, yn treialu i system nhw o blocio hysbysebion mobile. Pa hysbysebion? Ar eu rhwydwaith nhw. Yes, dwi'n gwybod bod ti'n teimlo'n gryf am hysbysebion. Y quote ydi... No, a dwi ar 3 hefyd, ond dwi wedi clywed am hyn, ddo. Na, na i dalu i chi beidio rhoi hysbysebion i fi. A dwi newydd wneud hynna efo'r Guardian, a dweud y gwir, achos bod fi yn lefty liberal ac yn darllen y Guardian app ydi fel hoff apps fi. A fi ti'n checio hi lot ac yn darllen hi lot ac oedden nhw wedi chwarae teg oedden nhw'n eitha safi, oedden nhw wedi rhoi pop-up bach yn deud, hei, ti o Google, gallu ti fel subscriber i ni trwy fel Google account ti am just £2.50 a mis, a fi di cefnogi ni a fydden ni ddim yn dangos unrhyw hysbysebion i ti ar rap o gwbl. Ac ni'n mynd, yes! So nes dweud, fi'n cefnogi, beth ydych chi'n neud, na i definite, na i neud hynna. Achos maen nhw'n cynnig lot o gwahanol ffyrdd o fel cefnogwch ni, maen nhw'n rhoi gymaint o'i cynnwys nhw ar-lein. Mae stuff nhw ar-lein bron cyn iddo fo fynd allan yn papur, mae'n gret. So ni eisiau cefnogi beth bynnag. Ond wedyn nes i logio mewn i'r desktop version, ac o'n i'n mynd, mae loads o hysbysebion fan hyn, dwi wedi logio fewn efo'r un un cyfrif. A wedyn nes i gysylltu fan nhw'n fel, no, look, you've subscribed to the app, it doesn't matter what you do on the desktop. Ti'n gallu subscribio ar y desktop, dweud, a talu mwy i blocio'r ads ar fyna, dweud. Dyna di peth, mae hwnnw'n drytach wedyn, dydi. Dwi'n talu dwywaith wedyn, ond hwnna di'r... Ie, dwi'n gwybod os ti'n talu unwaith ar yr un desktop, fod ti'n gallu logio fewn ar un app a fod o'n cuddio'r apps. Ond dyna di peth, ar y ffôn dwi'n defnyddio fo rhan fwyaf a dwi wedi talu trwy hwnnw a mae'n neud y job. Wel, peth hefyd i gofio di, nid yn unig mae gen ti'r yr hysbysebion yn yr fel ti'n gwylio fo. Mae gen ti hefyd yr issue dyn o straeon sydd fel hysbyseb. Ie, ti'n gwybod beth? Mae'r Guardian yn eitha da am fflagio'r rheina lot. Maen nhw'n neud y busnes ma o cydweithio mewn clustiau bwni hefo brands, ond maen nhw'n eitha da am fflagio fyny fel dyma'r cyfres dyn ni'n neud hefo Peroni. Dyn ni'n neud cyfres o lluniau o'r Eidal a ffasiwn o'r Eidal, a maen nhw'n fflagio nhw fyny te. So dwi ddim yn gweld bod yna broblem moral. Ond nôl at y busnes 3 ma... So, y syniad ydy, maen nhw yn edrych ar be mae'r cwsmeriad yn... Fel maen nhw'n pori trwy'r we. Maen nhw yn mynd i gwefan fel The Guardian. Ac eich bod y cynnwys The Guardian yn dyda 300k dyda. Ond wedyn mae'n chwytho 10 meg werth o ads. Mae'n lodio fyny fideo sydd yn dyda 25 meg dyda.
A mae lot o'r data yna yn rhywbeth wedyn sydd yn mae'n costio'r dynyddwyr nhw wedyn mwy o bres, oherwydd mae o'n cynnwys drwy ddim rili isio, a dwi'n di rili gofyn amdan. Mae hefyd yn ôl sôn, mae rei sydd llai, beth yw'r gair? Pobl sydd ddim adr up to no good. Maen nhw'n casglu data ar I dynnyddwyr nhw. Maen nhw'n casglu manylion y dyfais, maen nhw'n casglu I logins nhw, cookies a pob fath a pethau fel yna. Mae hefyd risg hefyd o be'n gael drive-by malware. So, mae'n awyfanna di bod lle mae'n rhywun yn talu I roed hysbyseb mewn cwestiwn ond be mae'n actually neud ydy bod llwytho fyny hysbyseb mewn cwestiwn sydd ail directio'r porwr I gosod flash update mewn cwestiwn a beth yw hwnna di tafod y malware dim just flash mae flash yn malware cael gward y flash ond na so mae'na risg dod o'r hysbysebio fel a so'r syniad ydy mae trial lle fyddydd cwsmeriad optio mewn I hwn I blocio'r cynnwys ma rhag dangos ar ei gwefan nhw tra nhw'n mynd trwy fo problem ydy hefyd mae lot o cwmnïau da ni'n defnyddio yn dibynnu ar hysbysebion mae'r Guardian I ryw radda yn dibynnu ar hysbysebion mae'r dibynnu hollol ar hysbysebion mae'r papur newydd I gyd mae Facebook, mae Twitter mae hyn I gyd yn dibynnu ar y gallu I hysbysebu iddyn ni dyma pa mae'r gwasanaethau yma bodoli mae nhw'n gallu cael ni fel dynyddwyr a gwerthu sylw ni i'r hysbysebwyr yma I nhw wedyn gallu a dyna sy'n mae Facebook mae Google mae The Guardian, The Independent The Telegraph mae nhw gyd yn ei pres fel la trwy gwerthu'n sylw ni so mae blocio y cynnwys yna yn neud o'r anoddach I gwefannau fel a roed cynnwys ar gael I ni so mae o'n rhyw radda so mae ryw radda peth diddorol achos mae o'n wedyn yn deud i'r diwydiant machrata yma da chi'n cymryd y pes really yn disgwyl iddyn ni mi faint weithio da chi di bod I gwefan a mae o'n lodio fyny fideo yn y cefndir chwara a mae o'n fucking pisio fi off music ac mae o'n llwytho fyny nes i'n gofyn dwi'n derbyn bod y banner a bod yna a bod angen I bobl ma'n ei pres ond mae lodio fyny fideo sydd yn wedyn yn trio dwy'n yn sylw fi a mae'n neud rhywbeth dwi wedi gofyn iddo fo'n neud mae hynna'n pisio fi off rhaid I ddeud Bryn dwi ddim eisiau ni symud ni o'r pwnc yma yn rhifian ond mae hyn yn clymu fewn yn really dda hefo un o'r prif bethau swn i'n gwirioni siarad amdan hwn sef eglwys y minimaliaeth Testify. Dwi'n teimlo fel rhyw fath o weird efengyl ond dewch efo fi ar y siwrna yma cyn I chdi fynd I fewn I hynna de am fod dwi'n gwsmar I 3 a dwi heb di clywed dim byd o hyn tan rwan so mae genna fi one blocker ar ffôn fi sydd yn blocio'r ads beth bynnag ond so ers pryd ydy hwn ymlaen ar y funud gen 3? Na, mae'n dechrau ar 13th mynd ymlaen am rhyw bythefnos mae'n dechrau trial am bythefnos? Trial am bythefnos so wedyn dwi'n meddwl be ffindi di fydd yr hysbysebion ddim yn cyrraedd y dyfais ni o gwbl Mae hynna'n briliant syniad da o dyle fod os mae pobl yn cwyno dyle fod nhw'n deud fatha wel os dydi'ch hysbyseb chi o dan y kilobytes measurement yma
A mi gewch chi. A hynna di'r peth, mae'n mynd i gorfodi'r diwydiad edrych ar sut maen nhw'n neud i pethau nhw. Achos maen nhw'n cymryd y peth, really, efo'r fideos a bob math o bethau o fa. JavaScript llawn. Exactly. A peth i, mae'n ychwanegu i yr... Mae'n codi costa 3, chos wedyn, mae gen nhw miliwn o gosmeriad, mae nhw'n gorfod wedyn, so dyn nhw, y reswm maen nhw'n gallu rhoi cysylltiad 4G pawb ydy, chos dydy pawb ti mae gen 4G trwy'r amser. So, pam ti'n edrych ar fideo, dwi wedi byd, ond pan dwi wan yn isio chwytho fyny llyfr, ti ddim yn edrych byd efo fo. Maen nhw'n gallu cydbwyso bob dim trwy edrych ar be mae'r data. A mae mwy o bobl yn mynd i fynd ar we dros ffona symudol, dros tabledi. Mae hyn yn mynd i fod trwy'r dweithiau 4G a 5G a be bynnag. Mae y ffaith bod yr hysbrysebwyr ma'n cymryd y peth yn cymeryd i gymaint o bandwyd chos maen nhw'n gallu mae hynna'n mynd i wneud y profiad y waith a mae'n mynd i codi costau i 3 mae'n mynd i costau i Vodafone chos maen nhw wedyn yn gorfod rhoi fwy o bandwyd i pawb sydd maen nhw'n gorfod rhoi mwy o bres i fewn i'r rwydwaith wedyn mae'r costau wedyn i ni fel dynnyddwyr yn mynd i godi sydd fel wedyn bod yr gwasanaeth yn mynd i fod yn cwestiynu pwy sydd yn clicio ar full screen fideo sydd just ydi jwmpio i ganol dy bit mae rhaid bod bobl mae rhaid bod o'n gweithio i ryw raddau os dwi'n mynd i gwefan ac dwi'n dechrau darllen erthigol scroll lawr a wedyn mae'n pop-up yn dweud sign up for our newsletter dwi'n mynd i darllen i mwy dwi'n mynd o'na Dwi'n gwybod na ddim hysbyseb sut mae rwy'n di talu amdani reid i fewn yna dio, ond gwefan i hun mae hwn yn torri ar draws beth dwi'n drio neud. Dwi ddim yn mynd i dragio ni ffwr o hwn gormod achos mae ni dal yn gallu siarad am hwn ond mi really eisiau dweud amdan yr holl syniad yma o cael gwerth o dy brofiad achos mae di bod yn ddiweddar dwi di bod yn mynd ar ryw bach o quest fan ar ôl darllen cwpl o lyfrau a really mynd fewn i cwpl o wefannau ynglŷn â minimaliaeth a mae hwn yn mynd i swnio fel bod fi just yn mynd mlaen amdano fel lot ond mae Bryn di hwn ddim yn sponsored content by the way dydy siarad ddim yn derbyn arian yr whole point ydy dwi dechrau gwrando ar y podcast ma ar enw theminimalists.com a maen nhw'n cychwyn pob rhifyn yn dweud this week's episode is sponsored by nobody because advertisements suck a maen nhw'n hol yn mynd mlaen amdan maen nhw wedi cael cynigion basically oedden nhw wedi bod mewn cyfarfodydd efo Google yn dweud os nwch chi adlu ni roi Google Ads ar eich gwefan chi fyddwch chi'n hawdd yn gallu neud like $80,000 to $100,000 y flwyddyn dim problem ac oedden nhw wedi deud oedd hwnna'n un o'r penderfyniadau mwyaf maen nhw wedi goffa neud oedd deud dim diolch Google da ni'n mynd i gadw'n driw at yn cred ni o simili pethau a stopio gwrando ar consumerism fi'n gwybod mae'n just dio ddim yn swnio fel bod o'n rhan o'r sgwrs 3 yn blocio ads ma ond mae o'i ryw raddau y syniad ma mae di mynd rwan bod ti yn cael dy werthu i ym mhob un rhan o dy fywyd ti'n cael dy werthu hefyd ti'n cael dy werthu fel mae Facebook yn neud mind blown ond os dwi'n trio darllen erthigol dwi yn canolbwyntio ar yr erthigol yna a mae rhywbeth arall yn torri ar draws mae'n fatha mae di tynnu chdi allan o'na fo a mae'r ffaint bynnag mae'r pobol di talu i'r person yna i sgwennu'r erthigol mae di cael ei sboilio am fod da chi di gwastio'ch pres oherwydd dwi'n canolbwyntio ar yr erthigol i mwy da chi di gwario lot o bres iddyn nhw sgwennu fo dwi'n canolbwyntio ar yw erthigol am advert am Twix neu be bynnag hynty peth o lot o'n amser dydy'r person wedi cael ei talu unrhyw bres o gwbl mynd ti'n meddwl am pethau dda HuffPo mae'r stwff maen nhw roed i fyny maen nhw ar creu y cynnwys yna a nesa beth i ddim just i trio cael sylw ni fatha these 11 celebrities you wouldn't believe fatha beth a peth ydy di'r cynnwys yna ddim werth da amser di
Mae ti Ond wedyn... dwi'n gwybod os da chi wedi teimlo hyn. Falle bod o ddim cweit yn peth yn eich gwaith chi, ond mae ngwaith i, swn i'n deud bod 80% o'n ngwaith i ydy rheoli cyfryngau cymdeithasol. A mae'n amhosib. Ti'n neud y gwaith, ond wedyn wyt ti'n cael dy signo fewn, achos bod fi'n goffod. Mae'n ngwaith i ar Twitter, mae'n ngwaith i ar Facebook, mae'n ngwaith i ar Instagram. Ti'n cael dy signo fewn i fel feeds a erthygle a hysbysebion. A mae'n dwi'n really yn goffa stryglo i gadw ffocus ar y tasgau dwi'n neud ar y we, achos bod yn waith i, achos allai ddim just troed fel smart timer sy'n deud, na, dweud, dim we am 20 munud rwan. Achos dyna beth i'r gwaith. A dyna beth i lot o stwff. I ddechrau fo, o'n i wedi dechrau gwrando ar y minimalists, achos oedd gen nhw lot o syniadau ynglyn â sut i helpu hefo ffiltro allan just hysbysebion sy'n dod at ti drwy dy deledu, drwy dy radio, drwy dy podcast, drwy dy Facebook fi. Sut maen nhw'n deud i chi just dysgu fod yn ymwybodol bod chi wastad yn cael eich gwerthu i ac eich gwerthu fel rhywbeth fel rhywbeth i rwy'n werthu rhywbeth iddyn nhw wedyn, ac oedd o'n really ffwndro hefo brain rwy'n pan ti, mae'n fel bod chi'n cymryd y pil gles yn y Matrix basically. A ti just... Peth ydy, o'n i wedi sylwi, so Sioned wedi gyrru link mae fi, a dwi wedi sgwennu am hyn yn ddiweddar. Dwi wedi brwydro i ryw raddau efo sut dwi'n teimlo am gwahanol bethau, i ryw raddau fel sort of sut dwi'n teimlo fel person i ryw raddau. A ni sylwi bod weithiau ni'n mynd ac o'n i'n trio gafel ymlaen i rhywbeth o'n i'n trio mynd a prynu un peth i wneud yn hyn teimlo well, neu o'n i'n mynd ac yn dechrau neu rhywbeth mewn rhywbeth jyst i llenwi'n amser, so dwi'n rili'n gwario gorfod amser yn meddwl amdan pethau braidd yn dywyll. Ac y syniad ydy bod fi llenwi really gap yn y mywyd i efo pethau. Ond y peth oedd, ond bod faint bethau ni cramio fewn iddo fo, oedd y twll na mynd y fwy ac y fwy, oherwydd dwi wan yn teimlo waith yma ffaith, mae'r stwff na'n y mywyd i. A wedyn, mae'n gyn gymaint o bethau o gwmpas i wedyn, oedd yr stwff oedd o gwmpas i wedyn yn troi fewn i burden mawr, oherwydd wwan, dwi'n gorfod trio delio efo'r stwff mae'n gyd, a mae'n gyn gymaint o stwff o gwmpas, be dwi'n neud efo'r blymyd. A dyna be mae hysbysebion yn neud. Maen nhw'n trio ffindio fel y chink bach na yn dy deimladau di. Mynd, ti'n gwybod beth sy'n ei bywyd ti'n well? Ti'n failure. Fydd peth ni yn neud y fywyd di'n well. A dyna gydio. Unwaith yes, dwi'n siŵr bod hyn yn swnio'n rili ddiflas i ti, cos dwi wedi bod yn mwydro maen am hwn. Na, dwi wedi bod yn y camp yna ers blynyddoedd maith, a dwi wedi stopio canolbwyntio edrych ar hysbysebion. Mae y gallu i recordio rhaglenni teledu, mae gen i ddiddordeb yna fo. Dwi'n gweld hysbysebion o teledu mwy. Mae'n gallu talu am Netflix, rentio ffilms ar iTunes, am fod yr un mwyaf oedd yn gwylltio fi oedd rentio DVDs o lle bynnag, a ti'n gorau ista trwy'r rubbish ma, a diwm moch os ti'n pwys o fast forward, maen nhw'n dal yna. So ti'n gwybod be, o'n i mor proud achos oedd llew wedi cael real surprise, achos nathon ni watched ffilm ar y teledu tra oedd o'n mynd allan, ac oedd o'n mynd, so gyrraedd hysbysebion, oedd o'n mynd, be mae ffilm nhw wedi mynd? Gwneud mynd, wel, hysbysebion nhw. Beth yw hysbysebion? Wel, mae bobl jyst yn dangos ffilms bach o fel pethau maen nhw eisiau ti prynu. Ia, sa'i moyn prynu hynna. Beth yw e? Powdr golchi, dia. Ia, ble mae'r ffilm? Ia. Mae mab byd. Fe nes i ddysgu wrth fy mab. Dwi'n mynd dysgu i'r merch eto. Ond y mwyaf o hysbysebion ti'n gweld am fwyd neu diod, y mwyaf ddrwg dio i chdi, ac mae hwnna ydi
bangio fewn I benno, a mae'n gweld hysbysebion Coca-Cola yn bob man yn fel, di hwnna yn dda, na di. Na di, no way. So, dim hyd yn oed yr un gwyrdd. Dim hyd yn oed yr un gwyrdd. A hefyd, os mae'r lori hufen ia a chwarae cerddoriaeth, mae allan y hufen ia. Dwi wedi clywed hwnna hefyd. Mae'n canu cerddoriaeth achos bod wedi'i rhedeg allan. Bod yn goffi mynd adre. Dwi ddim wedi clywed, o gywir rwan, os newch chi sylweddoli de, ar gymaint y bwyd a diod sydd yn hysbysebu mwyaf ydy'r un sydd efo fwyaf I golli. Mae'n just, mae'n really fatha, oh my god, we've got nothing to sell here. Just put it out there. Push it. Oedd nôl i'r beth ni'n sôn amdan, yr cwestiwn wedyn I ofyn ydy pam bod ni'n prynu'r peth yma, be mae'r stwff. Yn union. A hwnna ydy'r peth cwestiwn ydy, trwy cael gymaint o stwff yn dyfywyd I, mae o'n sy'n rili wedyn yn boddi wedyn mewn gymaint o bethau. Ti'n fod yn, allai'n posibly gallu copio o bethau yma. Wedyn ti'n mynd I ryw lle ti ddim rili'n teimlo bod chdi'n gallu copio o bethau. Ond mae trwy cael gwarad o pethau a dweud, actually, pam a dwi'n dod o hwn mewn I mywyd I, be mae hwn yn dod I mewn I mywyd I, ydy o rhywbeth sydd yn dwi angen, dyda papur toilet, dyda, neu ydy o rhywbeth sydd wedi dod a plesar neu spark joy, so dwi'n mynd dod a gwerth I mywyd I. Wedyn mae rhywbeth yn rili ti angen dod I fewn, ond mae just mynd a prynu mwyn prynu, dwi'n ddim mynd I dod a byd, ddim rili unrhyw fath o Dwi'n cysau hynna. Dwi'n cysau window browsing. Oh god, ti'n gwybod be, mae'n rili anodd yn Gaerdydd, achos dwi'n cofio hyn, hyd yn oed cyn I ni gael y plant. Dwi'n cofio, weithiau sy'n y weekends mynd, hyn cyn I fi ddod yn greadigol ynglyn â mynd allan I fyd natur stuff. So ni'n eistedd yn y tŷ yn mynd, dwi'n eisiau mynd allan, achos yr unig beth sy'n ei wneud yn Gaerdydd, ydy mynd allan am fwyd, neu mynd I, quotes, siopa. Ni just fel, dydw I heb fod I, quotes, siopa, ers blwyddyn rwan, achos fi'n neud pwynt o fel, ni ddim yn mynd I siopa, ni mynd I nôl rhywbeth da ni angen. Dwi ddim yn mynd I edrych am rhywbeth I brynu. Cos mae hwnna mor beryglus, cos wyt ti'n cael dy dynnu I fewn I fynd, ydw I angen hwnna? Dyna di efo Amazon a Black Friday sale, maen nhw'n neud lle maen nhw just yn dweud, going to be released in 3 hours, a ma'n scrollio, gweld beth sy'n dod. A'r syniad wedyn bod chdi'n deud, fatha, mynd I siop am hwyd, a ma'n dweud, pryna hwn a hwn. Os ti'n prynu 2 beth yma efo'i gilydd, then ti'n mynd I safio 50 ceiniog. Ond ti wedi gwario 75 ceiniog I safio 50, a ti'n dweud, dwi'n dweud eisiau un. Dyna, ti'n meddwl beth, fi'n rili cytuno hwnna. Achos mae, o'r 2 pegwn gwahanol dwi wedi bod yn edrych ar, dwi'n gwybod Bryn, ti wedi bod yn yn rili dda, mae gen ti The Minimalists, theMinimalist.com, mae gen nhw podcast ffantastig, sef 2 foedd yn arfer gweithio mewn retail, maen nhw'n gael efo. Nhw oedd yn arfer bod y bobl oedd yn gwerthu, oedd gen nhw'r sales targets, ac oedd nhw'n goffa gwerthu i bobl, a rili cael bobl fewn yn brynu. Ac ar ôl chydig, mi ddoth un o'n nhw'r canlyniad, ti'n gwybod be? Mae hwn yn fywyd gweg iawn. A mae'r stwff mae gyd dwi'n cael. A y stwff mae, dwi'n cael hynny mewn dyled I gael y car ma, fflach ma, I gael yr condo fflach ma. A be nath un o'n nhw oedd dod i'r canlyniad bod o yn mynd I esgus bod o'n symud, rhoi pob peth mewn boxes fel bod o'n symud tŷ, a wedyn ddim ond tynnu allan y pethau oedd actually'n defnyddio. Ac ar ôl 6 mis neu rhywbeth, oedd o wedi darganfod, dydw I heb iwsio 3/4 y rwtch o gen y tŷ ma, o'n I wedi prynu I wneud yn hynna'n teimlo well. A wedyn, so dyna di ochr nhw o'n efo, a maen nhw newydd ddod y ffilm allan, sy'n edrych yn rili ddiddorol, chos mae hwnna'n mynd bach nôl ti gefn yr seicoleg o fel pwrcasu ar freuddwyd Americanaidd ma o consumption, ti'n mo. A wedyn mae gen ti y ddynas bach angylaidd ma o Japan o'r enw Marie Kondo, a mae hi'n sgwennu llyfr. Mae'r llyfr yn lovely. Mae'r llyfr yn, oh my
God, mae mor fatha sort of... Achos mae hi fel... Twi a siapan. Konnichiwa! Ti'n ma, a mae'n lyflu. Ond, a mae'r llyfr bach... A goch o'r twt ydi hwn. So falle bod o ddim... Mae yn clicio hefo dynion, ond ti'n goffo sydd o'r pwynt allan mynd, na, cer heibio'r syniad o twtio. Chos be mae hi'n neud ydi? Mae'n deud i ti asesu pob un peth sy'n dy di trwy gwahanol categoriau. So ti'n cymryd y dillad i ddechrau fo, wedyn wyt ti'n mynd trwy bethau fel llyfrau, gwaith papur, bits and bobs, ar y bethau fel yna. A mae'n deud, dy criteria di ydy, dewis be i gadw. Yn hytrach na mynd, dwi'n mynd i daflu hwnna, dwi'n mynd i... Na, ti just yn dewis y pethau sy'n ei ti dim ond hapus, sy'n ei ti dim ond llawen, neu sydd yn neud i ti teimlo gwerth yn nhw. Ac yn naturiol wedyn, mae'r 90% o popeth arall wyt ti di prynu i quotes neud y hynna'n dim o well, neu di prynu ar ryw fympwy, just yn cael ei gollwng. Nes di prynu ryw jacket oherwydd, o'ch ti licio sydd yn edrych yn y dy, ond oedd nhw'n defo brown yn dy seis di, so nes di prynu'r brown. So nes di fod yn gael y brown? Ond ti'n dirli gwisgo'r brown oherwydd... Achos ti'n licio fo? Ie. Mae'n nhw'n deud, os wyt ti'n teimlo bod o'n mynd i ddod o gwerth i dy fywyd di, o ran y gwaith wyt ti'n neud, o ran y bywyd wyt ti'n arwen, wrth gwrs prynu fo, ond os wyt ti'n teimlo bod ti'n mond yn prynu fo i ddal fyny hefo rwy'n arall, cwestiynau dy resymeg. A wedyn hefyd, bod, oedd ddim yn ôl i beth o'n i sôn amdano efo'r hysbysebio, mae'r hysbysebio wedyn yn gwerthu'r syniad bod mae haid i ti gael hwn. Chos ti'n gorfod... Bod na ddiffyg yn dyfywyd. A wedyn beth sy'n wedyn ydy, mae'n mynd â pobl wedyn mewn i'r sedd ydy bod nhw'n gorfod cael o, so wedyn maen nhw'n mynd, o sut dwi'n mynd i cael o, sgynnu mi gan arian, o reit, na i cael cerdyn credit, a na i wedyn ei brynu fo'r credit, o reit, dalu hwnna off, wedyn yn fesul bach. A wedyn beth sy'n digwydd wedyn ydy, ti dyn yn... Wedyn efo'r dylad cerdyn credit, da mae'r dylad na'n tyfu ac yn tyfu, a dyn ti wedyn yn gorfod gweithio mwy i talu'r dylad na, so ti wedyn, mae'r dylad yn dod we. So ti'n colli allan ar y pethau sydd yn rhoi gwerth i dy fywyd i, sef teulu amser efo ffrindiau, teulu. So Bryn, wyt ti wedi dechrau ar ychydig o finimalio dy fywyd? Nes i yrru lluniau nôl, so mam a dad helpu fi symud i'r fflat newydd ma wan. Ac ma nhw, so nhw yn gwybod yn union faint o roach oedd yma. Mae'n really awful pan ti'n deud oedd yn stwff i'n roach, cos ar y pryd ti'n fel, stwff i gael, dyma fy mywyd i. Dod yn ôl i hynny. Mi o'n i arfer bod rhyw 4-5 stôn yn drymach. Mae'r dillad o pan mae'n i'n seis yna di mynd. Dwi'n edrych yn dillad yn gyda'i dweud, ydw i actually angen cadw y crys tŷ yma o cynhadledd eisiau i 10 mlynedd yn ôl. Na, ddim really. Fe na hipsters yn Shoreditch yn gwirioni yn efo, ie. So, a dyn hefyd edrych ar y llyfrau ti. So'r stwff oedd gen y llyfr Marie Kondo di edrych ar llyfrau sgyn ti. Oce, o gyda i, dwi'n meddwl, rhyw 40-50 o lyfrau. O'n i rhyw, dwi'n meddwl, o'n i di dechrau darllen, neu di hanner darllen, neu di be bynnag. A be mae hi'n dweud ydi, oce, ti di prynu y llyfr na, do, oce, ffain, ond ti heb di ddarllen o. Mae'n reswm pan ti heb di ddarllen o, gyd ti fi'n amser, gyd ti i allan gilydd. So dydy gwrthrych yna, di o ddim wan yn a di o gwerth i dyfywyd di, a mae o dod yn byrdan yn dyfywyd di. Be ti'n gallu neu wan ydy deud i dy hun, mae'n iawn i fi adael i hwn fynd, oherwydd mae o wedi dysgu gwersi fi, bod i roi di werthu fi trwy bod y peth i fi wybod bod o'n iawn i fi adael pethau fynd, neu bod o... Mae hi mor ysbrydol am y peth, a fi'n gwybod mae hwnna falle'n un o'r pethau sy'n gallu rhoi bobl off, achos o ti'n siarad efo fi Bryn cynt amdan. Y ffaith ydy, pan wyt ti yn cael gwared o rhywbeth, a dwi di ffeindio fo mor ddefnyddiol, achos dwi yn mor sentimental, ti yn diolch i'r gwrthrych, yes, pa dy chwerthin, ti'n goffod deud rei, so ti'n deda bod ti'n llucho hyn per os anna, diolch am cadw'n rhaid i'n gynnas, ti'n llawn tyller rwan, ti di wneud dy waith, diolch, a wedyn ti'n rhoi o'n bin. Ond yn y hen ddyddiau fysa nhw'n trwsio nhw? Wel, ie. Wel, ti'n gwybod beth, ti di trwsio nhw up to a certain point, a wedyn ti just yn meddwl fel,
Maen nhw just ddim werth i cadw. Peth i hefyd, so stwff yn edo ddi, fydd ydych chi'n neud y well hefyd. So, jypr i'n araf da. Yes, dwi'n mynd gwybod o'r tu allan, ydy hwn yn rhywbeth sydd jyst yn taro ti fel bod ni'n dau bunch o weirdos, neu... Wel na di, oherwydd mae'n rhywbeth dwi wedi bod yn neud erioed am fod fatha dyluniwr ac lle ti wedi bod yn neud hwyl ar ben clients erioed sydd wedi bod yn deud what's all this white space around here yn deud can't you have some more bling in the logo fucking ti wedi bod yn trio mynd am y minimalist thing I mean mae'r iPhone mas gyda fi fyma mae hwn yr peth mwyaf minimalist ffôn geidi mae'n bob dim sydd wedi bod yn dwi wedi bod yn siarad neud efo mywyd really ers blynyddoedd yn minimalist ac mae'r podcast o'n i'n gwrando ar 6 mlynedd yn ôl sef Minimalist Mac neu Minimal Mac a darllen blog hwnnw oedd ei gyd amdan sut i weithio yn y ffordd mwyaf cyflym a mwyaf anrhwystredig so, ond mae beth sydd wedi digwydd ers cael plant ydy mae'r attic mas gyda fi fyma di troi fewn i fatha just stockpile o pethau mae bywydau ni di casglu dros yr 8 mlynedd dwytha a rwan dwi'n mynd trwy'r broses o cael gwarad yno fo i gyd ac mae o yn straen dim yn straen oherwydd fod dwi'n eisiau cael gwarad fo pwy sy'n mynd i Gymru da? Dyna di'r bloody straen. Free cycle. Dwi'n garantio ti yn Gynarfon fy'n rwy'n eisiau sgafio fo. Mae siwr. Amsar. So Bryn, wyt ti faint o bagedion wyt ti di cael gwared? God, gas gyda i feddwl. O papur a peth oedd y peth mwyaf ac dwi'n meddwl bod yna o lia rhyw 20 di mynd. Wow. Ond dyd y fflat di ddim digon mawr i gymryd chdi faint o llefydd fydd o fod. Ond eto, peth di mewn fel mae peth yma'n diflannu ti'n dweud shit, o'n i'n hoffi am hwn fath o beth yn yr wsos dwytha dwi wedi gallu mynd trwy 2 lyfr a dim dda rhyw pamfflet llyfra dda rhyw dros 200 hanner 300 o dudalena dwi wedi bod trwy 2 yn nhw yn yr wsos dwytha just darllen chos dwi'n sôn fel maen nhw just i dod i'r amlwg a dwi'n dweud cool dwi'n gallu neud hyn dwi eisiau darllen hynna a wedyn be dwi'n syniad wan ydi munud mae hwn dwi wedi darllen y llyfr yma dwi'n angen rhaid ar shelf geith o fynd i rwy'n arall geith o fynd i'r siop i siop i Oxfam hai fi ddeud achos dwi wastad wedi teimlo fel ond mae gen i lot o ffrindiau sydd yn deud paid y trystio bobl sydd heb llyfrau yn y tŷ a fel so gen rwy'n fel shilff lyfrau fawr ti'n gwybod ma' nhw dda a dwi'n teimlo'n awful achos mae gen i ti'n meddwl y bookcases tenne na ti'n gallu cael yn IKEA dim hyd yn oed yr ail llydan so mae hwn 20 cm 30 cm allan mwy o led a mae gennau 2 shelf top o hwnna a dyna faint o lyfrau gennau a llyfrau coginio di'r rhan fwy yn nhw achos bod fi'n obsessed efo llyfrgell dwi'n gallu cael pob peth dwi isio o'r llyfrgell a dwi'n gallu rhoi o'n nôl a ma'n wych a fyddai'n treulio awr ginio weithiau jyst yn adio pethau i'r rhestr dwi'n ffansi darllen hwnna ac yn ordro nhw yn y llyfrgell a wedyn maen nhw'n dod o fewn wysos so mae fel cael Amazon yn hun mae o'n ffantastig a dwi ddim yn deall sut bod hwn ddim wedi mynd ping yn ymreni cynt bod fi ddim yn prynu pethau i ddarllen unwaith mae gennau lot o anthologies comics o'n eisiau darllen unwaith dwi ddim wedi darllen nhw ond dwi'n teimlo mor eog bod fi wedi gwario gymaint o bres arnyn nhw dwi'n eisiau cael gwario ond mae bosib iawn fydd rheina'n hitio eBay cyn bo hir achos bod fi'n teimlo fel dydyn nhw'n
dyn nhw'n rhywbeth dwi'n teimlo'n gryf yn ynghalon amdan. Mae rhai llyfrau gennau dwi'n cadw nhw, achos maen nhw'n ffantastig. Dwi'n edrych dwi'n gweld nhw fan mae gyda o leia rhyw 10 llyfr dros o'ch rhaid stafell yma. Mae hynna'n cael aros oherwydd dwi actually teimlo'n dwi'n edrych mae hynna'n bethau pwysig i fi achos mae nhw'n bethau sy'n gysylltiedig efo'r stwff dwi'n neud ar y funud neu mae nhw'n rhywbeth dwi'n fawr rili dod mae gyda fi 5 lyfr o hynna ar improv mae nhw'n stwff rili pethau mae'n bwysig i fi ar y funud ond peth ydi dydym o blwyddyn dyn nhw ddim ta-ra. But ti'n mynd teimlo'n cysylltiedig iddyn nhw. Achos mae hyn, ys dyn ni yn dod nôl, achos dwi'n gwybod, podlediad tech ydyn ni, mae yna gymaint mae Marie Kondo ddim quite gymaint, ond dwi'n sicr bod y minimalist yn credu mewn just sgania pethau. Os ys gen ti lot o luniau, ti'n teimlo'n sentimental amdanyn nhw, ond maen nhw'n cymryd fyny dy didi, sgania pob beth. Fi gen ti'r cofnod onyn nhw. Fydden nhw dal yna. Bod yr ffaith bod dydy'r gwrthrych yn dyddwylo ddim y peth di'r atgof ddim yn byw yn y gwrthrych mae'n byw yn beth sy'n dybendi be ti angen ydy rhywbeth i gallu mynd a ti'n meddwl amdano fo so mae'r gwrthrych ar wan rhywbeth digidol ar dy gyfrifiadur di a peth ydy hefyd fel ti sganio fo mae actually mae gen ti'r technologi gallu mynd a ffindio fo wedyn so mae'r syniad bod ti'n cadw'r pethau sy'n bwysig a mae'n edrych trwy cael gwrando pethau sy'n ddim yn bwysig mae'r pethau pwysig yn gallu dod mwy amlwg a ti'n gallu dod a dyna beth yw prioriteisio y pethau sy'n bwysig achos dwi'n dod o deulu lle da ni di byw am genedlaethau yn y tŷ a dwi'n o'n i'n trio esbonio hyn wrth y mamig a dwi'n credu o'n i'n ffeindio fan anodd iawn i esbonio iddi hi fel bod fi ddim yn gwerthfawrogi hen greiriau ond bod fi ddim yn teimlo bod angen llethu cenedlaethau i ddod hefo dy hen greiriau a mae hwnna'n mynd i fod yn sgwrs fer achos da ni newydd gael yn Teiling Wri hen wncl hen gefnder i'n mem yng nghyfraith i ac mae'n stori eitha tragic a dweud y gwir achos oedd wedi cael salwch meddwl a di bod yn eitha bregus ond ti'n bod yn ddyn actif iawn yn ei gymuned a pob beth ond wedi ynysu hi'n bron yn y tŷ oherwydd nerfusrwydd ac wrth i un mam yng nghyfraith i fynd i clirio'r tŷ allan darganfod bod o wedi hel pob un crair oedd o rioed wedi etifeddu a felly oedd y tŷ yn llawn o ti'n gwybod yn llythrenol yn llawn o fasus bach darnau bach o wydyr yr holl gyrru o'na 100 o Toby jugs yna ti'n gwybod a gyd mewn tŷ bach a dyn nhw beth wedi cael ei symud i glanhau unrhyw beth fel na ond ac oedd hwnna rili di dod o fo adre i fi sut mae creiriau yn gallu fod yn bwysau mawr ar bobl ti'n gwybod mae hwn di mynd yn ddofn wan. Mae hwn di mynd i ffwrdd o dechnoleg. Mae hwn di mynd i psycholeg. Ond mae'n dod yn ôl hefyd i technoleg y ffordd da ni'n byw a gweithio ar y funud lle mae lot o bobl yn teimlo dan straen ar y funud a methu wneud i gwaith oherwydd maen nhw'n rhy brysur yn atab e-bost am fod mae inbox nhw yn gorlenwi bob dydd efo stwff a dyn nhw methu gael ato fo ac mae hwnna'n rhywbeth arall meddylia os a dyflwch post di yn dy dydd di yn llenwi gymaint o hynna bob dydd a bob 5 munud bod rhywbeth just rhywbeth yn dod trwy o dydd wel dwi wedi bod yn neud yn gwaith fan mae gen Outlook ffordd o roi policies ar bethau so mae fel mae pethau'n dod i fewn dwi wedi setio ti'n gallu ffarmio allan so mae'r hwn dwi'n actually angen mwyn jyst yn rwy'n yn deud mae'r peth yma'n digwydd so'r blaen so eisiau dweud mark as red a gadl yn y blwch dweud delay poof it's gone bethau policies automatic ar bethau dwi wedi diffodd gymaint o notifications chos dwi'n cofio nes i post fyny ar Facebook just yn esbonio bobl bod fi ddim yn mynd i ateb nhw achos bod fi ddim yn rhoi notifications so nes i rhywbeth twigio i mi dod o blaen so dwi'n eisiau inbox gan Google so mae hwn yn edrych ar e-bost ydi o'n dweud mae hwn yn priority uchel fine
ping, mae'n rhoi notification i. Mae hwn yn priority isal. Neu boddra bryd am hwnna. Ti'n angen gwybod am hynna wan. A nes i edrych trwy beth oedd trwy ar ac o'n i gwario amser wedyn yn checio'r stwff low priority yma. Mark as all is done. A pwff oedd nhw gyd wedyn yn mynd i'r pedwar done. Mae'n sylwi e-byst gyn cwmnia efo hysbysebion oedd nhw. A so o'n i'n gwario amser bob diwrnod yn mynd Mark has done. Ond wedyn, o'n i'n Twitch wedyn. So o'n i'n gorau checio yr inbox i, wedyn mynd i'r low priority a checio hwnna wedyn. So o'n gada fi wybod os rhywbeth o low priority yn waith o diwrnod. So o'n rhaid i fi fynd ag edrych yna fo. So o'n i'n mynd os bod o'n low priority a dwi heb di darllen really yr e-byst ma, pam maen nhw'n dal yn dod i fi? Does am reswm iddyn nhw fod yma. Dwi'n nhw'n adio byd. So mae Google di deud i fi dwi'n poeni am hyn yn barod. So mae Google di edrych ar beth dwi'n neud ac di twigio ti'n angen gwybod am y shit yma. Ti'n angen gwybod bod i'n paper chase sale. So nhw'n bod yn deud i chdi amdano fo tambor a fore. Unsubscribe. E-bost yna di mynd. Mae'r e-bost oedd i fewn gyn Charles Thurwitt. Gyn ni sale ar grysa. Gret. Unsubscribe. Ar Waterstones. Sale ar llyfra. Unsubscribe. A mae'n fi'n gwario wsos a mynd efo hyn. Just yn clicio unsubscribe. A wedyn, nes y pwy wedyn ydy, dwi'n edrych ar bora wedyn, dwi'n edrych ar low priority. Sa'n byd yna? Mae'n mor satisfying. Dwi'n wedyn, mae'n un arall yn dod i fyny. Foils, unsubscribe. A fel mae'n wsos hwn. Sa'n byd yna hwn? Mae'r amser... Did y Twitch di ddim na i... Dwi'n trydyn program ar Twitch. Mae'n ar y deg. A eto oedd yn meddwl sy'n rhywbeth diddorol efo hwnna. Be oedden nhw'n dweud oedd... So gynnau grŵp ar ffôn i lle o peth oedd inbox o Twitter, Facebook, Messenger, bob math o beth oedd. A be oedden nhw wedi dweud oedd, os gyn ti fatha'r lle mae'r Twitch yn mynd â ti i, dropio app arall yn y space yna. A nid i weld yn eitha sydyn, neith y Twitch mynd o'na. Chos ti'n accidentally loadio fo'n yr app na. So beth o'n nhw'n dweud, o'n nhw wedi newid yr Facebook app am y Kindle app. So beth nes i dropio'r Headspace app, oedd guided meditation, yn y space yna. A wan, bob tro dwi'n tynnu'r ffôn allan efo'r Twitch oedd ei checio Facebook a bachu, dwi'n hitio'r bwtwm yna. Mae Headspace lodio fyny, dwi'n meddwl, na, clic nôl y bocad, dwi'n angen checio. Mae'n briliant. Dwi wedi trio neu hynna fo yoga app, ond wedyn mae cael cwarter awr i wneud yoga session. Mae gen ti ddau o blant, so mae hynna... Oes, dwi'n gwybod dwi fod yn neud o. Dwi'n methu mynd i dosbarthiadau yoga achos bod gennau dau o blant ar hyn y bryd. So... dwi'n gwybod, mae hyn wedi swnio yn eitha fel dofn a da ni'n mynd off i rhywle eitha psycholegol. Mae hwn wedi bod yn rhywbeth, dwi'n cedi bod o'i wneud efo technoleg, cos fel ti'n siarad am y Twitch, mae hwnna yn rhywbeth really anodd i gwffio. Yr swipe to refresh na. Gynna i helpu ni, da ni yna just i fod cael yr high y fix. A just cael y cylchoedd coch efo'r rhifyn yn nhw yn ymwyl yr apps ar iPhone. Yes, hwnna dio. A dwi'n methu neud o'r ffôn fi, a dwi'n mor flin, achos dydy fersiwn fi o Samsung firmware ddim yn neud o, ond oedd un o'r awgrymiadau, a nath na un o'r bobl o, dwi'n gwybod os na HuffPost neu bob yn agor neud fideo gyfan yn esbonio pan bod wedi troi i ffôn o'n monochrome. Achos oedd yn deud, y beth sy'n cymryd y sylw di ydy'r cylchoedd bach coch yna, y sgwariau bach glas yna, y rhifau bach yna, yng nghornel pethau sy'n mewn lliwiau. So tynna'r lliw allan o'n efo. Fydd y pleser ddim yna i ti fynd ar Instagram a just scrollio, swipe to refresh i weld be mae bobl yn neud. So ni'n mynd, god, dwi eisiau neud hynna, ond o'n i'n methu cael ffôn fi neud o. So mae hwnna'n brosiect ar y gweill gymryd. And breathe. Mae hwn wedi bod yn ddofn yn Let it go.
Wel, ar ôl wneud hanner cant o episodes, da ni angen refresh, dwi'n meddwl. Just stop. Falle nhw'n ni just dechrau siarad am rhywbeth hollol wahanol. Fydd hanner cant ag un, just yn yn sgwrs. Fydd e fel galwad cynnar neu rhywbeth. Fyddwn ni eisiau siarad am gwenyn mewn tylle, a coed, a crwybr a pethau. Mae gennym ni un pwynt i siarad am Android Pay, ond Android Pay, Sbyn dyn dy fo. Da chi efo Apple Pay? Okay. No. Da chi wan yn gallu neud efo Android phones, ond... Ydy o'n mynd i newid y byd? Me. Di RBS ddim anna fo, di Santander ddim anna fo, di... Mae Halifax, cos dwi newydd gael e-bost i setio fo fyny. H-bost yn nhw, na, mae di RBS ddim anna fo, di Santander ddim anna fo, di Barclays ddim anna fo. Di Barclays ddim yn debygol o mynd anna fo unrhyw amser y ddian. Mae Santander dwi'n gwybod o dod yn hwyrach ymlaen blwyddyn yma. Ydy hwn achos diogelwch? Na, maen nhw efo eithing i hunan. Maen nhw just... maen nhw eisiau pres i hunan. Bod nhw really wybod o well e bywan, ond pobl busnes dyn nhw. So, di hwnna ddim yn fawr ag yn ddofn di cymharu efo'r pethau mawr ag yn ddofn da ni di siarad o. Well, it's much of muchness. Mae Apple yn edo, mae Android yn edo wan. Mae pethau pobl fel TFL, siopa mawr. Rwy'n arlu na chi eisiau contactless. Mae'n mynd i gweithio. Dwi yn dod yn barod i arwyddo off yn y rhifyn yma. Da ni newydd gael neges gan Iestyn bod ei beiriant wedi crasio yn hynod o wael. So, da ni'n mynd i... ti'n ôl! Yes. Ti'n iawn? Ti'n sailerio, lle? Ar y polyn. Ti'n sailerio. Mae pethau di cwmpan ddarnau. Sian, da ni di colli awr ag 20 munud na. Da ni'n ffain. Dalwch i'r recordio, pawb. Dalwch i'r recordio. Nawr ni link, outro, a dwi'n siŵr y byddwn ni'n ffain. Ti dal y recordio, Iestyn? No. Okay, cool. Okay. Yay! Yndyn. So, da ni'n dod i ddiwedd rhifyn hanner cant. Diolch yn fawr i chi am sticio hefo ni am hanner cant o rhifynau. Da ni wedi bod yn lwcus iawn i gael cynulleidfa sy'n eistedd ac yn gwrando nhw ni drwy'r amser. Dwi'n bersonol yn teimlo'n lwcus iawn bod fi wedi cael amser i wneud ffrindiau rili dda dros cyfnod yr Haclediad yma. A cael mwydro, a cael amser sydd ddim yn involfio plant, sydd ddim yn involfio glanhau sic off y llawr, sydd ddim yn involfio... Wel, o'n i'n mynd i ddeud, sydd ddim yn involfio hangovers, ond weithiau mae o. Just... Yeah, baby. Yeah. So, am hen yma, dwi'n dweud diolch yn fawr Bryn. Diolch yn fawr Sioned. Diolch yn fawr Iest. Iawn. A diolch yn fawr i chi am wrando. Mi fyddwn ni nôl am yr hanner cant nesa. Dwi'n bod hi. Gwasgwch save! Gwasgwch save!